салом алейкум бародар Вайсиддин. ва алейкум ассалом. номтаай дар фазо медонем, номат Вайсиддин Одинаев. Ман ба хотири чӣ савола додам? Ба хотири ине ки аксарияти касоре ки дар сиёсат дохил шуданд солҳои 2014, 15, 16 бо як номҳои фейкӣ буданд. ба ҳамон хотир аксарияти касоре ки 3 сол пеш номошона бибинем ва алон номошона бибинем як камаке фарқ мекунанд, яъне ки тағйири ном кардан ва ба номҳои аслишон баргаштанд. ман аввалин кореро ки мехоҳам бикунам, аввал ин ки барои чӣ ман чунин як барномаро ташкил кардам. барномаи мо як ба як ном дорад. як нафарро даъват мекунем дар барнома ва танҳо дар хусуси шахсияту инсоно суҳбат мекунем. яъне ки ҳастанд, дар куҷо таваллуд шуданд, чӣ гуна замони кӯдакӣ доштанд, чӣ хотирот аз Тоҷикистон доранд ва баъдан кай ба сиёсат омаданд ва чӣ сабаб шуд ки ино омадан дар сиёсат дохил шуданд ва оё фикр мекунанд ки то кадом андозаро боварӣ ба ин доранд ки он ҳама заҳмату ҷонканиҳое ва ҷонбозиҳое ва он ҳама хатаре ки дар пӯшт доранд, аз марг то зиндон то ҳама ин хатарҳо, оё фикр мекунанд ки ба ватан шояд барбигарданд, яъне он умеда то кадом андозаву то кадом ҳад дорад. ба ҳамон хотир чунин як тасмим гирифтем. барномаҳои мо барномаи кадом марбути кадом ҳизб, ҳаракат, созмон ё ин гурӯҳ нест. ҳар касе ки мехоҳа ва метавона ки биёяд дар барномаи мо иштирок кунад. ягон барнома мавзӯъҳои ихтилофӣ ки байни ягон ҳукумату ҳизбҳо ё ин ки ҳаракатҳо боша, мо ба ин мавзӯъҳо дар ин барнома як ба як суҳбат намекунем. фақат ва фақат шахсиятҳоеро ки имрӯз дар фазо аллакай мардум мешиносандшон, аллакай 300 000, 400 000, баъзе аз онҳоро миллионҳо нафар дар ҷомеа мешиносанд, яъне ки тамошобин доранд, диданшон. яъне ин маъноеро дорад ки аллакай навбати ҳамин гурӯҳ, ҳамин ҷавонҳо ва ҳамин ашхосе ҳастанд ки имрӯз сиёсат дигар агар ина қабул дошта бошем ё ин ки надошта бошем, дигар сиёсат ба дасти ҳамино задааст, ба дасти ҷавонҳо задааст. бояд дигар зада дуромадан. бале, дигар зада дуромадан. воқеан ҳам зада дуромадан. мунтазир буданд ки зиёиё шояд имрӯзу фардо шурӯъ мекунанд, шояд ашхоси донандаи илми сиёсат шурӯъ мекунанд, шояд ҷомеашиносо шурӯъ мекунанд. аммо мутаассифона дигар ҳеҷ кас ки шурӯъ накард, майдон ки холӣ монд, дигар ин мардумам аз ҳар қисми ҷомеа шурӯъ кардан миёнаро бастан, камари ҳиммат дар майдон биромаданд. ва имрӯз барнома як ба як аст. меҳмони аввалини мо бародар Вайсиддин Одинаев. ман шуморо бародар хитоб кунам ба хотири ин ки ман шуморо солҳост ки мебинам ва солҳост ки мешиносам дар ҳамин фазо. гарчанде таври озод ва очкор бояд суҳбат кунем, ягон ҷои мушкилӣ надорам. ва дар инҷа барои бинандагони гиромӣ ки фардо ё паси фардои барномаро ҳатман ки мебинанд, гуфтанӣ ҳастем ки мо ба бародар азим қариб ки соломон як аст ва шинос ҳам ҳастем ва дӯст ҳам ҳастем, рафтуомад низ дорем. барои ин ки бо як ҳамчун як тӣ гуфтем, ягон шӯхӣ кардем байни якдигар, бо ҳиҷолат накаше ё ин ки аз мо нороҳат нашавед. як тарзи мехоҳем бо як тарзи озод ва ошкор суҳбат кунем бо шумо. ташаккури зиёд. воқеан ҳам ва ҳар касерам ки дар оянда ман даъват мекунам, аввал ин ки хоҳиш мекунам ки биёин галстукотона воқеан ҳамун тараф монем, биёин суҳбат кунем, биё як бор дар бораи шумо гап занем ки шумо киен дар ин фазо омаден ва шумо аслан чӣ мехоҳен дар баробари таҳқир, дар баробари танқид, дар баробари он ҳама чизе ки дар фазо мечарха. боз баъзе суолҳое ҳастанд ки мардум мехоҳанд бифаҳманд. аз он ҷумла ман ҳамчун як шаҳрванди Тоҷикистон, ҳамчун як инсоне ки мехоҳам ки дар ватанам оромӣ боша, сулҳ боша, субот боша, тенҷӣ боша ва морам ҳама касаб гардем бирем дар ватан зиндагӣ кунем. бародар Вайсиддин Одинаев, ман аввалин суолеро ки мехоҳам аз шумо бипурсам, исму номи насаби шумо ки дар шиносноматон аст чӣ аст? Вайсиддин Одинаев аст. яъне ки ин номи аслии шумо Вайсиддин Одинаев аст. ва дуввум номам ира худораҳматӣ бобимон ном мондагӣ аст, Довуд аст, вале расмӣ нест. ин фақат ҳамн худораҳматӣ бобим мара ба ҳамин ном садо мекард. яъне дар минтақае ки шумо биёем ба ин масъала, дар минтақаи шумо ба дунё омаде, бузург шуде, шуморо Вайсиддин садо мекарданд? бале. خب سوال دوم برادر، شما در کدام منطقه تاجیکستان یا اینکه در تاجیکستان به دنیا آمدید و در کدام منطقه تاجیکستان؟
خب соли 1993 13 июн дар шаҳри Шаҳринав. خب یعنی که شما باشه شما از شهرک شهرینو هستین. بله حصار ایام مرکزمون شهرینو است. بله شما ایام کودکیتون در کجا گذراندین؟ راستش بگم در روسیه، اگر بگیم در روسیه درست‌تر است، چون که ما تقریبا اون خاطرهایی که هست یا بود دور کودکی تو 7 ساله تو 8 سالگی را ما قریب که نمیدونم و در یاد ندارم، چون که یک بگیم در روسیه بزرگ شدیم از سال 2000 اگر خطا نکنم. بله ما همچون یک فرزندای مهاجرای مهنتی به روسیه سفر کردیم. یعنی که زمانی که شما زمانی که 7 سال داشتین از تاجیکستان به فدراسیون روسیه رفتین، یعنی که بله تنها یا اینکه با اویلا؟ نه با خانگیو. بله همراه اویلاتون، یعنی که با سرجم با همه شما رفتین روسیه. یعنی از زمان 7 سالگی شما در فدراسیون روسیه زندگی کردین و بزرگ شدین. بله. خب در آن طول زندگی که شما کرده از 7 سالگی و بعد شما با تاجیکستان زیاد می رفته می اومده، یعنی که علاقه یگم مراتبه نرفتم. یعنی اینکه شما از ایام 7 سالگیتون تا این جانب یگم بار تاجیکستان نرفتین؟ یگم مراتبه نرفتم، یگم معلوماتم، یعنی در یگم با فکرم که همی صدیق فقط همون یک سال یا اینکه یک نیم سال در صدیق دوشنبه بودیم اگر خطا نکنم. بله بعد از اون دیگر چیزی داریم نداریم و همه زندگیمون بگیم در همین غریبی گذشت. یک چیز در اینجا ذکر میکنم که همین چیزی تاجیکانه داریم. واقعا یه چیز ما باید روشن‌تر بگم که قدم که زدیم در مبارزه ما زبان آموختیم، دیگر مجبور شدیم که زبان بآموزیم، کتاب تاجیکی بیشتر بخونیم، دیگر کمی از پشت خودسازی شویم. هرچند ما از این چیزا واقعا دور بودیم و دیگر روسیه را کسانی که در آنجا بزرگ شدن یا خواندن یا زندگی کردن میدونن که یا از پشت زندگی هستی، دنبال زندگی، یا دنبال خواندن هستی. گفته‌ای چی دو رقم انسان است، یعنی دو رقم مهاجر است در طرف روسیه و ما هم از پشت خواندن بودیم و هم از پشت حیات زندگی و کار و فعالیتمون و به همین خاطر دیگر وقت هم نبود که مثال در یک مدرسه تاجیکی زبان شناسی یا دیگر یا غیره این چیزا هم حتی در یاد دارم وجود هم نداشت. یکم خیلی بگم یکم چون مدرسه یا اینکه یکم چون فرهنگ خانه یا چیزی تشکیل نبود در همون مسکو یا اینکه در اون در روسیه. شاید حالا وضع کرده باشه، شاید چون مدرسه ها تشکیل کرده باشن و این چیز باید باشه، چون که علاقه یک نسل در مهاجرت مهنتی بزرگ شید و باور کنید که زبان نیست گم کردن. باور کنید مرا نیست زبان گم کرده بودم. من تقریبا زبانی چخیل بگم 50% روسی گپ میزدیم و 50% تاجیکی. زبانی که خود برای خود من خیلی یک دشوار بود، شرم میدونستم. هر وقتی که به اون طرز و به این لوج صحبت میکردم باور کنید خجالت میکشم، خودم از خودم ایزا میکشیدم و بعضن وقت با خود حتی جنگ هم میکردم که کلاغاوس چه تاجیک هستی کمترک به خود بیارید. ولی میبینی که در فضا چنین هست، چون که نه تنها ما در اونجا بزرگ شدم، چون دوست و رفیقای ما همچنان تاجیک در آنجا بودن و زندگیشون یا اینکه زبانشون برابر ما بود، دیگر نمیشید با اونها دیگر زبان قطعی صحبت کرد. در خانه با کدام زبان صحبت میکردی؟ ایام کودکی اون چیزی که در خاطرت تاجیکی تا همین لحظه را مادر یگام مراتبه در خانه زبان دیگر زبان من استفاده نبرده از غیر از تاجیکی.
به خاطر اونه که من صحبت مادر شما را با زبان تاجیکی گوش کردم، بسیار هم یک زبانی زیبای تاجیکانه دارن واقعا هم. یعنی که زبان مادری شما زبان تاجیکی نیست، یعنی شما زبان روسیه همچون یک زبان مادری و در پهلوی اون قیاس با زبان روسی تاجیکی را آموختیم. در پهلوی زبان روسی زبان تاجیکی را آموختیم. درست. تشکر. واقعا هم من به این حد فکر نمیکردم که شما زبان تاجیکی را همچون یک زبان غیر آموخته. متاسفانه چنین هست برادر جان. یگانه تاجیکیتی که با همین جوانایی که امروز در روسیه هستند، نمیدونم سنی 10 ساله، سنی 15 ساله، باور کنید مرا اکثریت یگانه تاجیکیت یا اینکه خانه تاجیکی که دارن این هم خانه خودشون است که امروز هم بعضن اهمیت میتیم، بعضن هموطنای ما در خانه حتی کوشش میکنن به زبان روسی حرف زنن یا اینکه صحبت کنن. این جای خیلی تشویش کننده است و باور کنید اکثریت زبان مادری را گم کردن. یکی از اون فرزندای مهاجرایی که این زبان را گم کرد و واقعا چون بود، چون قینیا را داشتیم و حتی نوشتن که کجا بسته تو یک واژه را درست گفته که حرف زده نمیتونستیم تا دیروزه، ولی دیگه مجبور کشیدیم و خودمون که مجبور کردیم کمی به خود اومدیم و از پشت خواندن زبانی مادری شدیم. این جای خنده روسا میگن که смешно, хотя хочется плакать. واقعا جای بسیار یک ننگ است، نمیدونم جای ناموس است، ولی متاسفانه ملت در چنین شرایط زندگی داره و او عیبی کدام مادری تاجیکی یا کدام پدری تاجیکی یا کدام فرزندی تاجیکی من نمیدونم. این عیبی همون دولت دارا و همون حکومت ها و همون سیستمی که ما را باید راه بلدی و راه نمایی کنند در زندگی و در کار و فعالیتمون. ولی متاسفانه در یک دولتی قرار داریم و در یک حکومتی قرار داریم که در قصه کدام ما نیست. برادر وایسیدین، ما سری مسائل سیاسی حتما که برمیگردیم. با هم طرف شدیم. شما بیاین از این بگیم که شما ایام جوانیتون، یعنی که بخچه بچگانه، خب دیگه 7 ساله که رفته باشه، الکی صنف اول یعنی کلاس اول رفتین، یعنی که 11 سال شما در مکتب روسی، یعنی که در فدراسیون روسیه درس خوندین. بله. 11 سال طبق مقررات روسیه نمیدونم 9 سال است. شما 9 سال مکتب ختم کردیم. بله. این یگانه معلوماتی که من دارم، معلومات میونه. بله. شما یعنی که 9 ساله تحصیل خلاص کردین و فارغ التحصیل شدین و بعد از اون دیگه یگان دانشگاه فقط کار میکردیم. خب یعنی که یگان معلوماتی عالی یا اینکه دانشگاهی ندارید. متاسفانه. از این بگین که خب دیگه این هم سبب داره این که شما زبان تاجیکی را گم کردین و با قیاس با زبان روسی مجبور شدین زبان با آموزین. این هم دیگه فکر کنم که جواب داره این که شما چرا دانشگاه نخواندین و چرا مکتب کلا خلاص نکردین. این دیگه همش میاد با همون سری مسائل اقتصادی را. بله برادر جان، از این ما یکش میگم در مسئله خواندن و معلومات عالی پیدا کردن، چی من و چی برادرم خیلی کوشش میکردیم، خیلی تلاش میکردیم و نیاز داشتیم و این چیزا واقعا دوست میداشتیم، یعنی از پشت علم شدن و خواندن. ولی متاسفانه نه همه وقت انتخاب در دست خود شخص است. نه همه وقت. متاسفانه زندگی یک چیزی است که زود بزرگ میشی، هرچند خرد هستی ولی باید بزرگ شوی و زندگی که به سرت زد دیگه باید از پشت اولیت تو دیگر چیزایی را میدونی که با تو وابستگی دارن و با کار و فعالیت تو وابستگی دارن و کسی انتظار نمیتونه شده که تو مثال فرزندم 5 سال میروی در کجای معلومات عالی پیدا میکنی. کسی این چیزا متاسفانه نه فرصت داره نه انتظار شده میتونه.
метавонад. ва ҳамчунон ман гуфтанӣ ҳастам ки садои аксарияти ҷавоное ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд маълумоти миёна доранд. аксарият чунки мактаби миёнаро тамом карданд, рафтанд муҳоҷир шуданд. аксарияти онҳо ҳам доранд, дӯст доранд ва мехоҳанд, вале мутаассифона онҳоро низ дар як вазъияте қарор доранд ки наметавона як фарзанди тоҷик рафта 5 сол хона ва тоқати онро дошта боша ки модараш гишна аст ё хонаводааш нони хӯрдан надора ва дигару дигар. ин чизҳоро дигар миллат бояд дарк кунад. на танҳо вайс аст, чунин вайсидинҳо бовар кунед ҳазорҳо то шуморамон то миллионҳо расидагӣ аст ки бо сабабҳои дигар иҷтимоӣ ва иқтисодӣ натавонистем маълумоти олӣ пайдо карда. яъне ки сабаби накардани, яъне ки нахондани таҳсил то давом надодани донишгоҳ, нахондани касб надоштан, манзурам аз ист ки дар ягон риштаи донишгоҳӣ хондантон, ин ҳама ҳамон мушкилоти иқтисодиест ки шумо дигар дар ихтиёр ё донишгоҳ дорен ё ин ки зинда мондан. мутаассифона шумо бародар Вайсиддин Одинаев дар оила чанд нафарен, агар махфӣ набоша? дар оила мо зиёд нафарем. дар оила ман ҳастам, бародарҷонам эҳсонҷон аст ва як хоҳари хурди дигар дорем. хоб, ташаккур. яъне ки шумо 3 нафар дар оила ҳастед. як нуқтаи дигар аз айёми кӯдакии шумо дигар аллакай маълум ки он қадар хотирот зиёд надоред аз Тоҷикистон ва аз дигар Русия ва вазъияти иқтисодии Русия ва вазъияти кори муҳоҷират, ино ба ҳама маълум. як нуқтаи дигарро ман аз шумо суол мекунам ва баъдан мегзарем дар он мавзӯеро ки имрӯз шуморо мин ҳайси як Вайсиддин Одинаев миллионҳо одам мешиносад, шояд ҳазорон, садҳазорон одам дар фазо шуморо мешиносад. шумо бигӯед ки муҳоҷират ҳатман ки дар баробари он камбудиёву, яъне ки паҳлӯи манфире ки барои дар хусуси муҳоҷират гуфтем, ҳатман ки як паҳлӯи мусбат ҳам дорад. шумо аз паҳлӯи муҳоҷират доштед? ман аз инҷо бовар кунед, ҳарчанде баъзан вақт мебинем ки қиссаҳои дуру дароз, қиссаҳои бисёр аҷиб, хастакунанда, қиссаҳои воқеан сахт аз қисмати ё ин ки ҳамун рӯзгори муҳоҷир. вале ман як чиза гуфтанӣ ҳастам ки он чизе ки ман дар Русия пайдо кардам, ман ина ба 28 сола алҳамдулиллоҳ расидем, ман гуфта метавонам ки ягон мадрасаи дунё ман дар чиза дода наметавонам. на он илме ки ман пайдо кардам, на он фаҳмише ки ман пайдо кардам, на он дурбиное ки бо чашмое ки мо воқеан пайдо кардем. ҳама чизе ки мебинед ва мешиносед Вайсиддин Одинаев, ҳама чиз ҳамун Россияда сохта шудааст. Россияда аз таҷриба, аз пастиёву баландиё, аз ҳатто рӯзоеш буд ки воқеан ин чиза ман мегум ба бародаро, ҳатто рӯзоеш буд ки мо аз мусорка авқот мехӯрдем то ки хонагиҳои мо сер бимонанд. ин рӯзоро мо гузаштагӣ ҳастем ва ин рӯзо як рӯз ду рӯз набуд. ин ҳатто як чизи гуфти гапҳо нормал шуда буд, не? мо тӯли шояд ним сол ҳамхелӣ рӯз доштем. ин дар тасаввур кунед ки дар синни 15-16 солагим буд, агар хато накунам. ин ҳама дар Русия мегузашт, бародарҷон. вале вақте ки оста оста зина ба зина, қадам ба қадам дигар калон мешӣ, бузург мешӣ, ба як хулосае меоӣ ки бе ин чиз шояд ҳамун чизе ки ман имрӯз ҳастам ман намешидам. ва ман ҳар лаҳза, ҳар сония шукри худованд мекунам ки худованд моро ҳамин рӯзоро нишон дод то ки мо ба қадри рӯзои хубаш барасем. бозам биёй аз паҳлӯи мусбаташ бигӯем. муҳоҷират барои шумо чӣ чизе дод ва ин ки шумо дар муҳоҷират чӣ чизи хуберо дарёфтем ки воқеан ҳам аз ҳамун чиз хушнуден, ё воқеан ҳам ҳамун чиз, ин ки шумо масалан, ман фикр накунам касе шукрона аз ин ки дар муҳоҷират зиндагӣ кардааст ва дар муҳоҷират ба даст дур аз ватани хешу табору кӯчаву
آن چیزی که خاطراتی که در مهر به وطن، مهر به وطن یکی از چیزای اولینش که هرچند دور از وطن بودیم، چطوری که گفتم ما از سال 2000 تا این جانب ما تاجیکستان ندیدم، ولی مهر روز تا روز زیاد میشه. این ما خداوند شاهد است که روز تا روز مهر زیاد میشه به وطن، به مردم. و این یکی از چیزایی که با ما معقول بود و همیشه دل گرم نگه می داشت و تو میدونستی که تو فرزند یک چنین دولت هستی، ملت هستی. و دوم تجربه زیاد، مهاجرت تجربه زیاد میده و در مهاجرت تو الکی چیزها را با دیگر چشم، با دیگر دوربین و با دیگر حتی فهمیش نظر میکنی و نگاه میکنی. و مهاجرت این تاجیکستانی ما نیست، یا اینکه این ناحیه، یا اینکه این همون قشلاق تاجیکستانی که من تولد شدم یا اینکه زندگی میکردم نیست. روسیه این یک واقعا اروپا است، هرچند سنگ میزنن این یک اروپا است، اروپایی که خیلی پیش رفته است، هرچند بله هستن حالتوی ملتگرایی و غیره، ولی از اینجا خود بگید که در کدام جای دنیا ملتگراها نیستن و اونجا همه از مهاجرا خوش باشن، نیستین خیلی جا. و сколько бы ни говорили, все равно мы там гости. ایران جا داره، ایران درست است، یعنی ما همیشه در آنجا مهمان بودیم و میمونیم. ولی با این همه مشکلات باید کوشش کرد که چطور که گفتیم یکم مثبت، یکم چیزای خوب، یکم خاطره های خوب داشته باشیم و کوشش کنیم که یک تجربه خوب در همین مهاجرت پیدا کنیم. در اونجا می شود وقت جدا کرد، در اونجا می شود با مردم صحبت کرد. من شخصا یکی از دستاوردهایی که در مهاجرت میدونم این دوستای بیشمار از ملت‌های گوناگون و حتی ببین از اینجا وقتی بود که ورزش بودیم، ورزش هم بودیم، یعنی با کیک بوکس مشغول بودیم و حتی گوشتینگ همگی 2 ماه به فکرم تجربه کردیم، بوکس هم همگی 1 ماه یا ولو علم 1 هفته. بعد در همین کیک بوکس کمی چسبیدیم گفتی طرفای خودمون و در همون وقتی ورزشی هم دوری ورزشی دیگر جوانی همه است که یک جا میبروی یکم گپ میشود فیرود میکنم. ما رفتیم یک روز یک بچه روس بود و مرا گفتن که بچه ملتگرا است و میخواد قطعی تو یک با یک بروی. من گفتم مشکلی ندارم، ما اومده هستم. قطعیش برو آمدیم جنگ کردیم. کسی که در مهاجرت بود و میدونن سالهای 2008 2009 2010 خیلی سنگین سالها بودن برای ملت‌های گوناگون، نه تنها تاجیک، چون که هر سیاه‌پوستی که می‌دیدن اون دیگر زیر سنگ، زیر توپ، زیر همه گپ و خبر بود. برای ما نیز مجبور بودیم که کمی از خودمون حفظ کنیم، کمی از خود دفاع کنیم، دیگر نبرآمدیم هر جا. و وقتی که قطعی همین بچه ما جنگ شدیم، بعد یک چند روز با دوست خیلی که نزدیک شدیم، شناس شدیم و با ما صحبت کردم. تمام چرا تو چنین منطق داری؟ چرا تو مرا بد میبینی؟ بعد شش با ما صحبت کرد، گفت وایسیدین گیرومی، من شخصا با تو یگام غرض شخصی ندارم، بار در حیات دین ندیدم، این روز قطعی شیشتم. ولی گفت برادر یک مثال میارم. گفتم بفرما. اینه میگفت من میرم، تو در کجای تاجیکستان زندگی میکنی؟ گفتم خیلی حصار. اینا حصاری تو میرم، اونم یک دختری حولیتونه، قطعی یک دختری مثال همسایتون چخچخ کرده میگردم، تو همین میگذری، یکی مرا میبینی کلا زرده، چی کار میکنی؟ اینمی تو چی کار میکنی؟ گفتم میام سر تمایید میکنم. گفت هزار رحمت و پدرت برادر، یعنی ما هم همون ناموس که داریم کم بیش هم برای ناموس ما دفاع میکنیم برادر. ما هم دوست نداریم که دخترای ما هرچند زیاد وقت عیب خودشان است، ولی ما هم دوست نداریم که دخترای ما برن با شما دوستی کنن، با شما رفت آمد کنن. ما هم این چیزا رو میخوایم که همین کم ترک جامعه ما به خود بیان، ناموس داشته باشن. یعنی بعضا یعنی
کمی منطق آنها را گوش میکنی با آنها میشینی واقعا در زیاد جاها یعنی راست میگن درست میگن حتی مثال ها میارن که برادر میگه نه یک تد میگذاری توف میکنی یا او چی توفای من نمیدونم نه که رنگش چند نموده دیگه من نمیدونم توف چی است متاسفانه چیزایی است یعنی منظورم از این گفته ها یا اینکه از این چیزی که ما همچون مثال آوردیم ببینید که برادرها واقعا مهاجرت یک جای هست که بخصوص همین روسیه ما را بد میبینن دوست نمیدارن در بسیار جا بگیم سنگمان میزنن حرف بد میزنن ولی کمی کوشش کنید که کمی آنها را نیز درک کنید چی سبب شد که آنها نسبت ما همین چنین فکر چنین روش چنین نظر دارن چی سبب شد در اکثریت موارد ما خود سبب هستیم من این چیزا آموختم در روسیه واقعا وقتی که کار میکنی فعالیت میکنی با چی دوستان تاجیک و چی روسا یک بسیار چیزا رو پیدا میکنی بسیار چیزایی که در آینده به تو خیلی کمک میکنن تو که در جای اشتباه نکنی تو که در جای نمیدونم ضربه نخوری واقعا این هست قسمت روسیه و درباره خوبیاش اگر من حرف زنم شاید این برنامه پایان نداشته باشه واقعا پاولای خوبی خیلی زیاد داره و به حسابن شخصا برای من روسیه ما با باوری کامل گفتم میتونم که وطن دویم است و امروز که هم از روسیه دارم هم از تاجیکستان واقعا بعضا وقت با دوستان صحبت میکنم میگم روسیه را یاد کردم بعضا وقت میگم تاجیکستان را یاد کردم من امروز دو وطن از دست داده هستم متاسفانه. تشکر زیاد برادر وایستین. بیا بگذاریم در قسمتی اونه که شما را مردم میشناسن. در کدام سن سال شما اینکه مسائل داخلی تاجیکستان را آموختن شروع کردین اینکه شما فهمیدین که در وطن شما یک مشکل اقتصادی یا اینکه اجتماعی یا اینکه سیاسی وجود دارد و چی سبب شد که شما رو به سیاست آوردین همون نقطه ای را که یک تکانی شد که شما امروز از دو وطن بیرون در مهاجرت از یک مهاجرت به سه مهاجرت فرار کردیم. ما برادر جان از اینجا کوشش میکنیم که کوتاه اول که مهر ما یا اینکه کوشش تلاش ما درباره معلومات زیاد پیدا کردن یا اینکه در فکر وطن بودن این از سال اگر خطا نکنم 2009 شروع شد و همون سال ما با یکی از سازمان‌های تاجیک که آن وقت فعال بودن حالا به فکرم که برهم خورد молодежь تاجیکستان سفرسی راهبرش عبدالله دولتوف بود و ما همچون والنتیر در آنجا کار فعالیت میکردیم. یک نقطه مهم در اینجا ذکر کردن در کار که آن واقعا یک سازمانی یا اینکه یک حرکتی یک سازمانی فرهنگی خاص فرهنگی بود. جایش می آمد که به مهاجرا کمک میرساندیم جایش می آمد که به فرهنگ کمک میرساندیم و معرفی میکردیم فرهنگ تاجیک کی است چی است و از کجا پیدا شد و چنین یک تیم خوبم داشته بودیم. در اولا من ناموی بهترین برادرها را ذکر عطا کردم میتونم قاسم جان مسلمانوف کریم جان یاروف شعباز سیاروف این کسانی که بیرون از سیاست این چطوری که گفتیم این فرهنگ بود یک تشکیلات فرهنگی یک حرکت فرهنگی و سازمان فرهنگی که واقعا جمعیت تاجیکان آن سالهایی که جمعیت تشکیل شد و به این خلاصه آمدیم که در این روش باید مبارزه بود همچون تاجیک سالهای چطور که در اول ذکر کردیم سالهای 2019 خیلی سالهای دشوارترین سالها بود برای تاجیکا چون استریوتیپ ها به مانند رفشن جمشود نو شروع شده بودن الکی و ما یکی از همون تیم هایی بودیم که بگیم با راهبریت استادان و بزرگان که مقابل همین چیزای بد نسبت وطن ما ملت ما میخواستیم مبارزه بریم و مبارزه میبردیم. این یک مدت بود ولی وقتی که کمی چقرتر رفتیم چی بر فرهنگش چی بر اقتصادش بعد فهمیدیم که جا گپ در گده بوده گفتی گپا و مشکلی اساسی در کجا است و دیگر از آن بعد
ما از این سازمان خارج شدیم تا که دیگر روش و بگیم پالیتیکای همون سازمان سیاسی هیچ وقت نبود، یعنی فرهنگی و بگیم همچون چخیل بگم یاری رساندن به هموطنا. ما که مجبور شدیم دیگر از اونجا دور شویم و یکم راه و عقیده خود را پیدا کنیم در زندگی. اون وقت یکم حرکت خاصی نبود، یکم بگیم یکم راهبری خاصی را نمیشناختیم. بله میشنیدیم که در تاجیکستان یک چنین حزبی هست، یک چنین چند حزبی هست در تاجیکستان چنین فعالیت میره. بعد استاد مجبور نه، بعد استاد رو آوردیم به سیاست. اول اینکه با پیدا کردن معلومات بیشتر درباره سیاست تاجیکستان که چی میگذره. وقتی که دو سه جوانی که در روسیه بزرگ میشوند و افت سیاست تاجیکستان دیدیم، باور کنید ما اینیم خیلی شیشتیم و اینیم خیلی دهنمان باز شد. گفتیم بچه ایجا کدام اغلای ببخشین، ایجا چطوری دولته، ایجا چطوری سیاسته. چون که واقعا وقتی که انسان در یک دولت زندگی میکنه که اون میبینه که در اونجا حزبا چگونه باید فعالیت کنند، جامعه چگونه باید فعالیت کنند، حکومت ها چگونه باید ایوات شوند یا اینکه انتخابات به مردم بدن. وقتی که تو چون یک قیاس کرده میتونی بین این و بین آن، واقعا یک بار کلت میکفه که نخواد تاجیکستانی مده، تاجیکستانی که من یک دوستش میدارم، مردم در این خواب باشه، حکومت بالاش صاحب باشه. و خلاص یکم گپ خبر و حتما در این مسئله من برمیگردم در این قیاسی را که شما کردین. بسیارم خوب قید کردین. یک سوالم من از شما میکنم. اول اینکه افتخار به این میکنین که تاجیکین، آیا بر فکر کردین که شاید شما امریکایی تولد میشدین خوبتر بود، شاید ژاپنی تولد میشید؟ یک بار در مختان در ذهنتان همین چیز آمده است؟ وقتی که مردم هم میبینیم، وقتی که از بهانه میجوین یا اینکه عذر میجوین، میگن که برادر وایسین جان تقدیر نصیب است. برادر تقدیر نصیب در انمی حالت است. یعنی ما انتخاب به نظر ما در دست من نیست که ما از کدام ملت میشم یا اینکه در کدام وطن تولد میشم. این دیگر همش در دست خداوند و پروردگار است، دیگر نقشه خداوند است. دیگر این واقعا تقدیر نصیب است. ما که نمیدونستم کی تولد میشم، ولی تاجیک کی ما تولد شدم الحمدلله. دیگر ما تاجیکی هستم، ولی انتخاب در دست ما هست که چگونه چطوری تاجیک ما باید باشیم. یک نمونه باید باشیم. چون که وقتی که برمیگردیم به تاریخ تاجیک و نظر میکنیم، واقعا یک ملت بودیم، یک بزرگی وقت شده داشتیم. ولی حالا متاسفانه عظیم جان شاید پیدا شوند دوستانی که مرا نادرست درک کنند. حالا من شرم دارم که بگم من از یک ملتی و از یک وطنی چون به نام تاجیکستان هستم. برای چی من شرم دارم؟ برای که وطن ما آباد نیست، مردم ما پیشروی متاسفانه در طول 30 سال استقلالیت پیشروی نکردند. مردم ما هنوز در بدر هست. مردم ما چند نقطه‌ای هست که من نمیتونم حاضر با باوری کامل گفته که بله من افتخار میکنم. افتخار من در آن حالتی وقتی که من سرجمی ملت میبینم، وطن میبینم، وقتی که من پیشروی وطن و دولت ما میبینم، در اون حالت من میتونم گفته که من افتخار میکنم که از چنین قوم، از چنین یک ملت هست. بیا برادر وایسیدین، ما در قسمت سیاست نآمدیم، ما فقط در اون مرحلهش بدیم که شما چی سبب شد که از فضای تاجیکستان با خبر شدین؟ اینکه شما در 7 سالگیتون فدراسیون روسیه رفتید و در روسیه بزرگ شدین و شما گفته که دکتر عبدالله دولتوف سبب شدن که شما یک جمعیت تشکیل شد و شما رفتید در خصوصی حمایت از همون مهاجرای، همون کسایی که از تاجیکستان میآیند و با همین چه سبب شد که شما اطلاعات بیشتر در خصوص تاجیکستان جمع کردین و در برابر آن قیاس‌هایی را که شما کردین و بعد به خلاصه آمدین که اینجا مردم گناهکار نیست و حکومت گناهکار است. من اگر درست فهمیده باشم. بله. خب سوال من این بود که شما آیا در یگان بار فکر کردین که
یعنی که از اینکه تاجیک هستین یا اینکه نیست در پیش وجدان خودتون آیا شما افتخار میکنین یا نمیکنین؟ نظر به تاریخ، نظر به آن چیزی که شما اطلاعات دارید. برادر عزیز جان، هر یک انسان باید ببینید، هر یک انسان باید اول به تاریخ خود نظر کند. من هیچ وقت ایزان نکشیدم، هیچ وقت در یگان جا سرم پس نکردم. کسایی که مرا میشناسن، چی در دوری از وطن باشم، کسایی که مرا میشناسن و میدونن، من همیشه و همیشه از خوردیم تا بزرگیم از پشت تاجیک میخستم و گپ میزدم بیرون از وطن. یعنی منظور ما چی است؟ یعنی من از خودم هیچ وقت شرم نمیدارم و به همین خاطر من وقتی که در آینه نگاه میکنم من افتخار دارم که من یک چنین شخصیت هستم و تاجیک هستم. بله، هر یک انسان باید از خودش نظر کنه، از خودش، یعنی همین خلاصه را براره. اگر که من طاقت یک ظلمی را میداشتم، اگر که من مثال واقعا سرم همیشه خم میبود، واقعا خم میگفتم همش تنجون خوب است و دیگر به همین تمام یک ترسی در دلم میداشتم، در این حالت شاید دشوارتر میشد که من بگم افتخار میکنم یا نه. من از خودم و از ملتم، از نمیدونم از کی بودنم، از قومم افتخار دارم. البته چرا نه، چون که یک چنین تاجیک است. تشکر زیاد برادر. شما یعنی که در این فضا، در فضای سیاست تنها نبودین، همراه شما برادر در آن شب و روز یک انسان با نام سرفراز عالم افروز در فضا پیدا شد و بعد یک مدت فهمیدن که احسان اودینایف بود است اسم احسان اودینایف. بله احسان اودینایف. برادر وایسیدین این که شما در یک جمعیت تاجیکانه رفتین با کریم جان یاروف، با دکتر عبدالله دولتوف، اینا یک جای شدین و اطلاعات گرفتین. یعنی که در آن زمان اون چیزی که شما قصه میکنین، نقل میکنین، برادر شما همراه شما بود، زیرا که اون شب و روز از شما کرده برادرتون یک کمک در این جاده مشهورتر بود، سعی زیادتر میکرد، تلاش زیادتر میکرد. شاید این از اون باشه که شما سین سالتون یک کمک خورد بود در اون زمان. یعنی این سبب داره. ما وقتی که برادر دیگر آشکارانه به طور آشکارانه مبارزه می‌کنن، یک چیز فراموش میکنن، زیاد نفرها نمیدونن. وقتی که مبارزه جدی شروع شد، ما یک آفیسی بود در چیستی پرودو گفتن یک مترو است در مسکو، در اونجا یک آفیس تشکیل شده بود. در اونجا من نامای برادرها را ذکر کرده نمیتونم، چون که اکثریت اونها از مبارزه دست کشیدن بعد را بوده شدنی برادرم. ولی از بالای یک به نام پالیتیک تیجه کانال برادرمون هست در همین رسانه، از بالای کانال نه تنها برادر احسان اودینایف کار میکرد، اونجا چند شخصیت رو چطور که گفتم با سببهای ذکر کردم نمیتونم نام اونها را ذکر کنم در اینجا. یعنی با ما مثال من میتونستم از نام سرفراز عالم افروز بدونم فیسبوک شده قطعی اگه که صحبت کنم، یا میتونید در ادناکلاسنیکا ما همچنان یک چیز داشتیم، یک پروپاگاندای چی میگن کنتر پروپاگاندا از جانب مبارزات بود و حتی شبکه ادناکلاسنیک تا جای آمد که همون چند گروه های ما را محکم کرد، گروه هایی که در یک شبانه روز تا 70,000 اعضای پیدا کردن و مبارزه دیدیم که رنگ گرفته بود و کار برو کمی جدی شد و برادر من به هم خلاصه آمد که گفت وایسین جان یک تومن باید ای پشت زندگی شویم، چون که شما میدونین از اینجان کسی ما یک مبلغ معین، یک معاش معین هیچ وقت نمیداد و نمیتاد تا هنوز. یعنی مبارزه یک انتخاب هر یک نفر است، نه مرا کسی مجبور کرده است، نه برادر ما مجبور کرده است. یعنی دلت به وطن امروز سوخت، یگام چیز کردی مرحمت برو مبارزه تا نشان بده و برادر به همین خلاصه آمدیم که من پشت کار برو میشم، این حضرت خوب پشت مبارزش و همین خیلی هم تا یک مدت شد. یعنی برادرمون بگیم 90% وقتش در مبارزه صرف میکرد. واقعا در شبکه‌های فیسبوک و یوتیوب خیلی فعال بود، شما خود میدیدید و همچنان یعنی بله ببخشید
ببخشید و بفرمایید. همچنان چند در بالای چند رسانه‌ها از پشت پرده کار نیز میکرد. تشکر. یعنی که با مصلحت یعنی که با مصلحت همدیگر با خلاصه اومدین که از سبب اینکه وضع اقتصادی را که شما پیش ذکر کردین، یک تا شما باید مسائل اقتصادی خانه را که یک چیز مهمتر از همه چیز است. خب تشکر. برادر احسان اودینای، ما به عزت نفسی برادرم ما با ذکر میکنم. ما یک تیم بودیم. ما یک از سناریو مینویس، یک از فرض کردیم نزدی دوربین گپ میزد، یک از یک برنامه سازی میکرد در کامپیوتر. یعنی یک تیم بود، تیمی واقعا بزرگ و کلان بود. در اونجا چند نفر هستند که ما با او همه نفر سلام و دروی خدمت میرسونم. برادر جان اگر ببینین نبودم نوارم این برادرها پهلوی ما بودن. تیم ما حدودی تقریبا 10 نفر بود که ما همیشه یک جویا بودیم و هر کاری که میکردیم یک جویا میکردیم. مثال فرض کردیم رفتیم پیش ابلو دولتوف، ما باید یک جویا میبودیم. فرض کردیم رفتیم یک جویا یک چیزی نو انتخاب کردیم، باید ما یک جویا. مبارزه هم همین خیلی شروع شد. یعنی ما یک جویا هم به همین خلاصه اومدیم. من خوب یاد دارم یک قصه کوچک میارم. یک دوستم زنگ زد گفت یک آدمی زور پیدا شده میخواد قطعی شما وا بخره. من میگم کی است او؟ چی است او آدمی زور؟ یک نام شماره قوت فای. این مسئله سال 2000 خطا نکنم اولای 12 بود، سال 12 بود اگر خطا نکنم. زمستان سرد بود. به بچو بیاین اینمی کجای داد خلاص باید ملاقات کنیم قطعیش. من یک گشتم یا ایسون نگاه کردم ایسون اگر که مثال چی باشه خیلی برین بینین یکم آدمی خوب باشم قطعیش سر کار کردم بشوه چی بنه یکم با یکم خلاصه. بعد هم خیلی شد که برادر احسان جان رفت با ملاقات یکم قطعی خدا رحمتی عمر علی قواتوف در اونجا یک چند دوستای دیگه نیز حضور داشتن و از همون جا یک مبارزه واقعا بزرگ شروع شد. یعنی برادر احسان و همون تیمی که داشتیم جوابگری بگیم همین جنگ اطلاعاتی بودن. یعنی که شما پیش از اینه که به خاطر اینه که عمر علی قواتوف، من چون یک فکر دارم نظریه دارم که عمر علی قواتوف کسی بودن که از بیرون یک بار در یک فضای سیاست داخل شدن و انبوه مردم درگیرشان جمع شد. یعنی شما گفتنی که پیش از اینه که عمر علی قواتوف میشناختین یا اینکه پیش از اون که اون در خصوص مبارزه و سیاست تاجیکستان صحبت یا اینکه برنامه را شروع کرده بود، شما الکی با احسان اودینایف یعنی مسائل سیاسی را الکی پیگیری میکردین اون 10 نفری که شما گفتین؟ بله ما در بسیار مسائل کار میکردیم و یعنی چطور که در اول گفتیم برادر جان بیشتر فرهنگی بود. هدفم الکی ما تو میتونم گفته که تو همین برادرم چی خودم تو فکری هم اومدی را نمیکردیم. تو گفتیم 100% پرزیدنت بون 100%. اینم خیلی گپ میگفتیم واقعا تو اون دمی که با همین مشکلات جامعه با مشکلات هموطن روبرو نشدیم و پیگیری نکردیم. و انسان وقتی که مثال برادر چخیل از طبیعت انسان وقتی که او یک کتاب میخونه دیگر او از او کتابو دیگر خبری نداره، درست برادر؟ تصوراتی نداره و هر کسی که چیزی میگه او میگه خیلی گفتن میگیری. تو خودش نگیره اون کتاب نخونه یک بار پیگیری نکنه نفهمده روی کتاب چیه او نمیتونه درکی از او کتاب کرده یا اینکه منظوری از او کتاب پیدا کرده، درست برادر؟ و سیاست هم همی است. تو داخل نشوی تو پیگیریش نکنی تو کمی نه آموزش نمیشه که همین یک ثانیه ده یک مینوت ده بگیری اون مبارزه را شروع کنی. در مسئله خدارامتی عمر علی قواتوف ذکر کردین. عمر علی قواتوف یک فعلش مده خیلی معقول بود در همون شب روز که هیچ وقت نگاه نمیکرد که مثال ما یک مرده که میلیونر بدون امروز قطعی کدام احسان اودینایف نباید بشینیم سر یک میز یا اینکه ما او را باید یک برادر یا یک معامله کنم که یک فرق باشه بین ما و او شخص. چون میدونیم که آدمی سمدار آدمی دولتدار چون یک
мутаассифона як фарҳанги ё ин ки як феъле дорад. дуруст аст бародар? вале умарали қувватов як воқеан тавонист ки дили бародароро пайдо кунад, яъне ба ҳамун бародаро як боварии биёрад, як далеле биёрад ки бояд ҳамин кор шавад ва ҳамин кора тонист. чунки вақте ки эҳсон омад аз он мулоқот ва ӯро мо дидем, бовар кунем чашмошонем хеле калому калом ита мекунем ута мекунем гуфтум сар шид дигар аз ҳамон рӯз дар сомонаҳои он замон ман ёдам ҳаст як хабарҳо мунташир шуда буданд ки эҳсон одинаев сомонаи раиси шаҳри Душанберо фикр кунам он замон Муҳаммадсаид Убайдуллоевро шикаста буд ва ин амал ман дар хусус ё намехоҳам ки шумо суҳбат кунед, шояд шуморо ҳам надонед, шояд ҳам бидонед, аммо ман мехоҳам ки оё ҳамин хабаре ки мунташир шуд дар сомонаҳо ва яъне ин ки боз ҳам хабар мунташир шуд ки ин амал амали ғайриқонунӣ аст ва дар тарафи яъне ки тамоми новобаста аз оне ки дар куҷо ҷойгир шуданаш ин ки қарор доштанаш як ҷинояткор ҳисоб аст. шумо меравгед ки ҳамин хабара шуморо ҳам дарёфтен ё ин ки шумо ҳамин вазъиятро шумо эҳсос кардед ё як? чунин тӯҳматҳои баасосу беасос хеле зиёданд бародарҷон ва то ки бифаҳмед як чӣ бинависем пиратская партия Таҷикистана. Пиратская партия Таҷикистана и агар хато накунам вақте ки мо иро чизро ташкил кардем и дар озодӣ нашр шуда будам он солҳои 2012 ё 13 валло алам. мо як чунин бигем гуфти рӯсо балавалистаким вишами, яъне як каме завқ доштем болои ҳамин барномасозӣ, барномашиканӣ, вале дигар ман наметавонам гуфта ки кадом сайта мо шикаста будем ё кадом сайта нашикаста будем. дар умум чунин гап хабар буд ва ин гап хабаро зиёд аст. аз он ҷумла сомонаи вичорка гуфтанӣ як редактори он сомона номша дар ёд надорам, ҳамон нафар рафта ариза навишт ба вазорати корҳои дохилӣ ва ӯ ариза сабаб шуд ки бародари ман дар ҷустуҷӯи Интерпол ғалтид. яъне ки омадем, яъне ки сабаби дар пайгард қарор додани бародари шумо он хабаре ки мунташир шуд ки яъне ки сомонаи раиси шаҳри Душанберо шикаст аст, ин набуда, ин мавзӯе ки шумо гуфта ин вичорка буд. бале вичорка буд. ҳамиқае ки бародармон як хатоӣ кард ки бо ҳамон хонум дар телефон каме зиёдаравӣ кардан, ба провокатсия дода шид ва дар ҳамон ҷо гӯё ки гуфта бошад ҳамин ҳарфора ва ӯ зан гӯё ки ҳамин чиза забт кардаву рафта ба дасти адаб ба ҳамин вазорати корҳои дохилӣ супорд. бародар Вайсиддин Одинаев, ман воқеан ҳам мефаҳмам ки мушкили дар хусуси бародар Эҳсон агар суҳбат ҳам кунем як камаке мушкил ҳаст барои ҳар як инсоне ки дар фазо ҳаст бидааст ва гарчанде ки дар хонааш ҳам имрӯз нишаста боша, аммо он шабу рӯз воқеан ҳам як шаб як бисёр ҳам як зарбаи аҷоиб буд, як зарбаи сахт буд. охирон лаҳзаеро ки шумо яъне ки дар хусуси чигуна нопадид шудани бародар Эҳсон Одинаев, яъне ки он кас бо забони русӣ подписка невиз доштанд, ё ин ки шумо ягон коғаз доштанд ки бояд намебиромаданд аз шаҳр, ё ин ки ягон даъватнома қатъи даъват шуданд ки нопадид шуданд. ҳамон охирон лаҳзаеро ки шумо дар хотиртон дорен кадом аст? воқеан азимҷон бародар, ман тақрибан ки медонистам ва ҳатто ман дар аввал хустум ки ҳамин саволҳоро шояд ҳатто рад кунем, вале мардум зиёд ки талаб доранд ва дар баъзан эфирҳо ман низ мебинам ки дар бораи бародар Эҳсон зиёд савол мешавад. ман ягона мавзӯе ки ба ман хеле қин аст дар атрофаш суҳбат кардан, ҳар вақте ки номи бародарам ва ғайби ӯ ба назар мерасад ё ин ки матраҳ мешавад, ин барои ман хеле як мавзӯе аст ки неми як чизара ми қиртиқам рыст мекунам ва дигар усу рафта наметавонам. ба ҳамин хотир яке набуду агар ба эҳсотот дода шавем, дуруст даркунед бародаро, чунки ман на танҳо бародара гум кардам, ман як дӯсти беҳтаринам, як
бародаре ки ба ман беарзиш буд ва ҳаст ва ӯ ҳатто падара барои ман иваз кардагиаст дар зиндагӣ. ӯ як роҳнамои ман буд ва ӯ тамоми мара мешинохт. ҳар як амали баду ва хуби мара медонист ва ҳар як қадами мара ҳатто азёд карда буд, ки медонист ки ман чӣ хел ҳам қадама мезанам ва медонист куҷода биё як қадам сарам шапалоқате бизана, куҷода биё як бумон чӣ кина таъриф кина. чун як бародар доштем ва дорум, иншаалло мо медорем аз ин чиз. вале мутаассифона даври номардӣ ҳамин шудааст ки дигар аз пушт мезананд ва чунин бо чунин бигем коро бародароро нобуд мекунанд. ба ҳар ҳол охирин лаҳзаҳое ки ман дар ёд дорам, ин як ҳафта пешай нопадид шуданаш ба ман дар ВКонтакте навишта буд. гуфт братишка, гуфт намехоҳ навишта, ман братишка гуфтум лабай, гуфт ман ҳазрати Умара дар хоб дидам. шаҳид мешам чӣ? бо ҳам дута ханда рӯй кард. гуфтум мо ҳақиқатиш ҳамчун як дӯст рафтор мекардем. гуфтум ба фикрам камтарак асабот вайрон ай бародарҷон, ҳар гапа нагӯ. хоб ва хандиду боз дига зиёд аҳамият надодум. вале вақте баъде ки ҳамин хабар биромад ки бародар гум шуд, ман воқеан хеле як ҳолати шок дар қарор доштум. ман ӯ рӯза хуб дар ёд дорам, ҳеҷ вақт ёдам биромадарам наметавонам ӯ рӯз. як шароит ҳамин буд ки бародар дар ҷустуҷӯ қарор дошта буд ва мо ба ин хулоса омадем ки як паспорт ба ӯ ташкил кунем, як паспорти нав бо номи нав ва дӯстону рафиқоне ки бо Эҳсон Одинаев дар тамос буданд ҳамон шабона рӯз кӯмакш карданд. ман метавонам ки номи ҳамон дӯсте ки мисол паспорта дуруст кард ва кӯмак кард ба бародарам номаша зикр кардан метавонам, вале ман наметавонам ки ҳамин чиз дуруст ҳаст номи вай зикр кардан ё не. ба ҳамин хотир буданд чунин шахсиятҳое ки ба дарди бародар расиданд, ба ҳамин паспорта гӯриш карда оварданд. як паспорти нав доданд дасташ ва дар инҷа хатогии бародар ҳамин мешавад ки бо якчанд нафаро бовар мекунад, дигар ба ягон кас тамос намебарояд. яке аз онҳо Сулаймон Давлатов, дигараш Собир Валиев, сеюмаш агар хато накунам Додоҷон Атавлоев ва чорумаш Шарофиддин Гадоев. хоб ҳамин нафарое ҳастанд ки медонистанд ҳар як қадами бародари мара куҷо меравад. ва Сулаймон Давлатов чӣ тавр ки зикр кардем, бо машварат яъне ҳатто ман намедонистам ки бародарам куҷо сафар дорад. ман ҳамин қашан медонистам ки братишка ман мерам Европа. гуфтум гап нестай, мо аз тарафи мо чизи дар кор буд, мо таъмин кардем. хуб вале куҷо мера, бо киё дар суҳбат буд, дар тамос буд? ман ин чизҳоро ба ин шахсиятҳоро ҳатто намешинохтум бародар. ҳамин Сулаймон Давлатовшам, Шарофиддиншам медидум баъзан вақту, вале хеле гем шахсан бо онҳо ягон рафтомад надоштам. ва баъд ба ҳамин хулосае мерасам ки меравам дар хонаи Сулаймон Давлатов дар шаҳри Санкт-Петербург ҷо бояд шавад ва он ҷо додари Сулаймон Давлатов хато накунам бояд он ҷоро таъмин мекард, чун худ Сулаймон Давлатов ҳамун соли 2015 аллакай дар Литва ё Латвия қарор дошт. хоб хулас дар он ҷо мекунам бародара ва аз ҳамун ҷо гум мешавад. хоб бародарҷон, ва ҳамин шахсиятҳое ки гуфтем номошона зикр кардем, вақте ки бародар ғайб зад ё ки ба рабудан ва ман биромадам бо ёру рафиқо суҳбат кардем ки ки чӣ хабар дошт. мисол ман ба бародар Суроб тоҳола дар тамос ҳастем, як бародари хуб ман мешиносем, ҳамчун дӯст як рафтомади хуб дорем бародарона. ман якум ба он бародар биромадам ки бародар чӣ маълумот доред. аз суҳбатҳо дарк кардам ки амон садои микрофони шумо як камаке бо даст. бале, аз он суҳбат ман пайдо кардам ки бародар Суроб чиз ягон маълумоте надорад.
ба дигар бародар муроҷиат мекунам, ваям мегӯяд намедон. баъд фаҳмидем ки хонаи бародар Сулаймон Давлатов будай ва дигар морам сафар кардем ба ҳамун хонаи Сулаймон Давлатов. якум коре ки ман кардам, ман ҳамун ноутбукша боз кардам ва гуфтам ки ман бибинам, чунки ман бародарамам мешиносам, вай бе ноутбук ягон сония қарор намешинам. ва ман гуфтам ҳамин ноутбукш кай ки хомӯш шудаге, и ҳамун вақт буромадагия берам. ва вақте ки дидам ки мисол соати 17:30 охирон бор интернет буромадагия, ба типам историяи ноутбукаш. баъд рафтем аз пушти дурбинҳои бигем атрофи ҳам хона шудем ва аксарият хонаҳое ки дурбин доштанд ба мо гуфтанд дурбин яъни камера, ба мо гуфтанд ки бе иҷозати ё ин ки бе ҳамун участкови мо ин чиза ба шумо гуфтан ё ин ки дода нишон дода наметавонем. баъд дар рӯпарӯи ҳамин хонаи эҳсонҷон, ҳамун ҷое ки рабуда мешавад, дар рӯпарӯш як шинамонтаж буд. ман онҷа рафтам, хай фаҳмондам ҳолата, ваям не нагуфт, гуфт биё. баъд аз пушти ҷустуҷӯ шудем, ман тақрибан фаҳмидам ки ҳамин 7:30 буромадагия хонаш. баъд хубии камераш ҳамин буд ки ҳамун ракурси дурбинаш ракурси ҳамун хонара ва атрофи ҳамун хонара чиз дар назар мегирифт. ва дидем ки бале бародарам буромад, аз хонаш мебироя, Курская улица меган, ҳамун Курская улица дасти рост тоб мехӯра. дигар усуша мутаассифона мо дигар пайдо карда натунистем ки куҷо меравад, чунки ҳамун лаҳза баъзан хабарода ман гуфтам ки мақомоти Русия даст дора дар ин чи, чунки маълум буд аз ҳамун лаҳза, чунки ман занг задам, гуфтам гӯш кинед, мо камера пайдо кардагем, тут на записи есть то, как мой брат уходит из дома, вот предполагаемое время его пропажи. Пожалуйста, нам нужен участковый, а то ман номша медонам касофат, а то визиткаш ҳаст қатъим, Юлия ном дошт. Пожалуйста, тут все говорят, что хуласки бояд бо чи боша, участковый бо бе милиса, бе ҳузури милиса мо ягон кор намекунем, яъне ягон чи шумода нишон наметем. хоҳиш мекунем биёем ба дарди мо бирасем, мо бибинем бача куҷо рафтае. баъд вақто ҷавоб намедоданд, бо мо ҳатто тунд рафтор мекарданд. як ҳамин дақисад нестанд, саб қадр дошт дар ҳамин масъалаи қазия, яъне ҳамин инсон қадр надошт. ва баъд ваъдахилофӣ карданд. баъд ҳатто тақрибан се чизиш меган ба тоҷикӣ следователи ҳамон гурӯҳҳои тафтишотӣ бале иваз шуданд дар муддати ним сол, 3 ё 4 валуалам. ҳамун коре ки ман дар якум рӯзе ки ман ҷустуҷӯам дидум, пайгир кардам ноутбукша, хонаша, камерара, во дар ним сол немехтамиха кор кардан ба ман инқадар папкарой кардан, дело закрывается на это. дигар ба ҳамин ростӣ масъалаи рабудани бародар дар Русия аз байн рафт, чунки мо дидем ва дарк кардем ки мақомоти Русия ба мо кӯмак намерасонанд. ва вақте ки ман дар расонаҳо танқид мекардам, дигар аллакай агар намедонам бародар аз инҷон пайгирӣ мекарданд шабона рӯзи ё на, дар баъзан расонаҳо дигар ман аз ҳамун лаҳза яъне ошкор шудам дар роҳи мубориза. ва ҳатто ҳозира мегӯям, агар бародарам зинда мебуд, дар ҳаёт мебуд, намедизданша, ман ҳеҷ вақт шояд чеҳрама нишон намедодам, ҳеҷ вақт. барое ки барномаи мо чун буд, ҳамин як бародарам 100% бас буд ба назари ман дар ҳамин роҳ. дуюм эҳсон дар ин ҷо ҳеҷ ба ҳеҷ каси лозим набуд. вале ман чӣ тавре ки ба ҳамун намояндагои амнияти миллӣ ки дар Москва ҳузур доштанд, акаи Аҳад, ман чунки вай ака мегӯям, барои ҳарчанде аз вазорати корҳои дохилӣ аст, ман вай эҳтиром мекунам. ба хотири чӣ? Ба хотире ки як бигем муомилаи тоҷикона ва инсонӣ новобаста аз он фармонҳое ки мешид аз тарафи Тоҷикистон душанбе, бо мо шахсан ба ман мекард. ва ман хуб дорам як суҳбате ки ба ҳамун бародар гуфтам дар кабинеташ. бародарҷон, ҳамин шумо инми вақт дорем ки ман агар ҳамин кабинети шумо
ин дар меҳмонхонаи Тоҷикистон дар Тверскои Ямской буд. Дар оҷа намояндагӣ доштанд. ҳозир намедонам доранд ё надоранд. ма дар амҷа ҳузур доштам. гуфтам агар ман аз амҷа буром, бовар кунед ӯ Эҳсон Одинаев дар назартон падарка чи цветочки гуфти ҳам гапо як чиз метовад. гил метовад дар назартон. ба ҳамин хотир шумо ҳозирам вақт доред бигӯед ки бародари ма дар Тоҷикистон ай, дар фалон зиндон ай, ними худои тори сар аст. ман чанд шоҳид дорам ки ҳамроҳи ма буданд. ҳатто акаи Каримҷон Ёров и шоҳидои гап хабаро буд ки ман омода ҳастам ки иними лаҳза як чипта бигирам, як билет бигирам, бипарам сафар кунам ба Тоҷикистон ва дар уҷа агар ки бародари ман ба ягон айб муттаҳам шид ё ин ки исбот кардем ки ҳамин ҷинояткор аст, тамом ман ҳамчун вакил, ҳамчун ҳамин бародараш дарам мехоҳам дар паҳлӯш бестам. Мешавад? мо намедонем мо ита хай гуфтам дигар кору дигар хитон медонем. ман пешниҳод ба шумо кардам, мардак бори пешниҳод кардам ки шумо мардак шавед, бигӯед бародари ма дар ки ҷое, ман ина бародари хурдаш мерам аз ӯ дифоъ мекунам. Вале мутаассифона номардо то ҳол қабул надоранд ки ҳамин кора нисбати бародар кардам. бародар он чизе ки шумо нақл кардем ки омадан хонаи Сулаймон Давлатов, баъдаш аз ин ки он кас аз ҷои истиқоматаш шиносномаи ҷаъли ё ин ки қалбакӣ ҷур кардан, намедонем ё шояд ки қалбакӣ хоб шиносномаи қалбакӣ ҷур кардан, омадан аз ин дар куҷо буданшон Сулаймон Давлатов, Собир Валиев ва Доҷаҷон Атавлиев хабар доштанд ва ин қиссаере ки шумо кардин, оё ба ҳамчун як бародарен ки он қадар меҳри ҳам дӯста дорен, ҳам бародара дорен, ҳам рафиқа дорен, ман медонам бо кадом як эҳсос ба як ҳамчун як бо кадом як эҳсос назар мекунӣ ба Эҳсон, шумо чӣ фикр мекунед? ман ба хотири чӣ суолам мекунам, як чанд соли пеш, як соли пеш буд фикр кунам, як овозаҳо шуд ки ин ки Эҳсон дар Тоҷикистон аст ва ин хабар ҳам хел дар ҳамон гузашт. яъне ки шуморо ҳам ба фикрам ки гӯшзад шунида будем ки Эҳсон дар Тоҷикистон аст. аслан чӣ фикр доред шумо дар хусуси Эҳсон Одинаев? азимҷон бародарҷон дар ҳамин шабонарӯз дар аввалое ки ҳамин кор сар зад, ҳамин мушкилӣ версия бовар кунед беҳисоб пайдо шид. як кас мегуфт сӯзонданаш, як кас мегуфт дар кадом ҷангале вая ба хок споридан, як кас мегуфт хулас Тоҷикистон бурданаш. баъзан хабаро мерасид ки на дар зиндони Тоҷикистон аст. яъне аз бас ки версия бениҳоят зиёд буд, вале ягон ин версия чӣ дар масъалаи шаҳид шуданаш ё ин ки зиндон буданаш дар кадом минтақаи Тоҷикистон ягон далил нест, ягон далил набуд, ягон факт, яъне ба мо нишон дода намешид ки хай мо бигем ҳамин фалокат мутаассифона шуд ё Тоҷикистонда ё мисол вая маҷбурӣ шаҳид кардан. вале инҷо боз як номи ҳамун коргара ё ин ки ҳамун КГБшник ма дар ёд надорам, як бубахшен нафар биромада буд дар олмон, гуфт ма фалонӣ фалонӣ мара роӣ кардан барои кабириро куштан ё ин ки кадом кориро амалиётӣ кардан. як чунин як хабаре буд, дар ёд дошта бошӣ бародар, як дар олмон. ва ба гуфтаи Шарофиддин Гадоев ки ҳамун нафаре ки гуфт ма собиқ корманди КГБ ҳастам, гӯё маълумот дошт дар масъалаи маҷбурии нобуд кардани бародар Эҳсон Одинаев. ман ку ҳамун нафар ҳамиқа гуфтаистам, наметавонам ҷоша ё ин ки худша пайдо карда ки ҳамун нафар ба кадом мантиқаш омадай олмон мега ки ма дар як чунин амалиёт ё ин ки дар як чунин барнома қуш будам, шарик будам, бо мега ки ина ма собиқ корманди КГБ ҳастам, ина нав пушаймон шидам. ман ҳамун нафара ку як бинам қатиш як мутаассифона чанд кӯшиш талош кардем ки ҳамун нафара пайдо кунем, як бор бидуни дурбин, бидуни камера қатиш бишинем ку як суҳбат кунем ку
читари барнома буд ва чӣ хеле барнома буд. чунин хабарҳо, яъне манзурам ки чунин хабарҳо бениҳоят зиёд ҳастанд бародар, ва дигар морам раҳгум задем ки киҷуда аст киҷуда нест. вале беумед шайтон аст бародар, ва ман умед дорам ки иншаалло ки бародар ман як рӯз не, ман то ҳамин рӯза ман то модарам да мегӯм ки ман бародаршум то ҳамин рӯза ягон хов ё ин ки ягон гумоне накардам ки ман бародар ман айдаст додагием. ман ин вақте ки суҳбат мекунам, ман фикр мекунам ки бародарам дар куҷо аст, дар куҷо аст, зиндон аст, як дигар шароитиш ки муайян аст ва ман ҳеҷ кор карда наметавонам барои ӯ, дигар коре ки айдастам намеояд, дигар ором шудагем. вале агар бугӯӣ ки ман бародар айдаст додам, ба хок споридамаш, ман дар чунин ҳолат на ман на хонаводаи ман қарор надорем. агар ки ман мардак боре як эҳсосе медоштам, ман мегуфтам ки бародар ман хай ба эҳсосот ба фикрам айдаст додагием. вале чунин як чиз надорем, як эҳсос ё ин ки як бародар Вайсиддин Одинаев, бубахш ки ман ин мавзӯъро бисёр камтар тӯл кашондем, зеро ки ин як суоле аст ки дар зеҳни ҳама ҳаст. бале дуруст. то имрӯзам он ҷавобҳоере ки шумо доден, он ҷавобҳоере ки дар хусуси шудан, пароканда буданд. ман фақат хостам ки инҳоро ҳама бо ҳам биёрам ва нуқтагузорӣ кунем, то ки мардум ҳамон як баъд аз ин ҷон ман умедворам ки мо то ҷои яъне дуруст ҷавоб додем ва то ҷои конкретна ҷавоб додем дар ҳамин саволҳое ки шумо пурсидем. мегӯям ки бародар, масъалаи Эҳсон Одинаев воқеан як қазияи хеле печидагӣ аст ва мутаассифона мухолифот дар он вақту замон на ин қадар маҳшур буданд ва шинохта буданд ба ҷомеа, то ки сару садо зиёд шавад. ин нав мо шумо мебинем ки як мавзӯи доғ шавад ё ин ки як гап хабар рӯҳта дар Тоҷикистон, дигар замону ҳамаи дунё мефаҳмад ки чӣ гап рафтааст. мутаассифона он шабона рӯзе ки бародар рабуда шуд, тақрибан хато накунам 2 ё 3 сомона хабар дар бораш чоп карданд. вале и боз ҳам камфаъолияти мо буд, камшумории мо дигар андешон он вақту замон буд, чунки дар як чунин шароити қарор доштем мутаассифона. ба ҳамин хотир ташаккур ба шумо низ бародар азимҷон ки чунин саволҳоро матраҳ кардем, додем ба мо низ маҳсул ки ҳастем бояд дар чунин саволот ҷавоб дошта бошем ва ба мардум низ як ҷавоби хуб битем ки дар куҷо аст як бародари муборизи мо. ва фаромӯш накунед, ман ҳамеша мегӯм, чунин эҳсонҳо ҳазорҳо ва дуҳазорҳо ҳастанд дар ҷомеаи мо. ин мешавона рӯз хоб дар чунин шароите ки мо қарор дорем, чунин эҳсонҳо хеле зиёд ҳастанд. якташ вай муҳим нест ки дар сиёсат хуш боша, бад рабуда шуд. не, дар кадом муҳоҷирате мекушта мешавад, рабуда мешавад, зиндонӣ мешавад ва я подставид мекунанд бечораро. дар ватани худаш бечора ҳамон рӯза дорад. яъне манзур аз ин чи аст? эҳсонҳо бешумор шуданд дар ватани мо. шумо эҳсонҳо, қувватуллҳо, намедонам, ҳаидҳо ва ҳар нафаре ки имрӯз бадаловҳо ва он бародарое ки имрӯз пушти панҷара ҳастанд, таги хок ҳастанд, бешумор шуданд, хеле зиёд шуданд. ва имрӯз вақте ки Вайсиддина мебинем, ман хеле кам кӯшиш мекунам ки атрофи бародарам суҳбат кунам. хеле кам як барномаи барои ман кор душвор аст, то ки чанд масъала аст, чанд фактор гуфти гапо. фикр мекунам ки шояд мардум нодуруст қабул кунад. боз як паҳлӯи дига аст ки барои ман душвор аст дар бораи бародарам ҳарф задан. ба ҳамин хотир мо дар бораи эҳсонҳо дар умум ҳарф мезанем ва ҳар ҳарфе ки ман дорам дар оҷа эҳсонам дохил мешавад, бародари эҳсонам дохил мешавад, рафиқи эҳсонам, яъне ҳамаи ҳамин Тоҷикистон барои ман, ҳар фарзанди ҷумҳурии мо ки имрӯз мушкилӣ дорад, барои ман эҳсон аст. ба ҳамин хотир бародаро мо бояд кӯшиш кунем ки ҳамин шумораи беҳисоби ҳамин эҳсонҳо ва шаҳидову ва зиндониёву дигаро кам шавад. ва ин талошу кори мо дар ин роҳи мубориза ҳамин аст ки воқеан кам шаванд чиз. ҳадди ақал кушта нашаванд, ҳадди ақал беном нишон нашаванд.
ما کوشش تلاش کردن میتونیم و از دستمون میآید و دعوت ما نیز همین است. برادر تشکر زیاد به اینکه اومدی و در برنامه ما اشتراک کردی. خب دیگه برنامه ما و من نداره، این برنامه عمومی است، هر کی میتونه بیا اشتراک کنه. یک سوال و یک جواب. اویلادار هستین یا نه؟ نه. شما شخص دینی هستین، یعنی به خدا باوری دارین؟ بله الحمدلله. خب یعنی که اویلادار شدن در زنی تاجیک میخواین یا که از خارج زن میگیرید؟ به خاطر اون سوال دادم که شما در خارج بزرگ شدین. تو البته تاجیک، یعنی که در فکر شما همون تاجیکیت تو امروز هم هست؟ بله البته تاجیک، دیگر واریانتش قبول هم نیست. شما کسی هستین که در فضا آزادی میخواهین؟ از یگان هیچ حرکت سازمان یا اینکه گروه هستین یا اینکه بودین یا نبودین در زندگیتون؟ یک مرتبه یک گوی زنبور خوردگیم که همو شامل انجمن نیروهای سازنده چون مشتری تاجیکستان. همین یگانه تجربه ای که وقتی که میگیم گوی زنبور خوردیم، هرچند به نظر من اشتباه بود برای من، ولی باز هم یک تجربه خاص داشت و یک چیزی از اون سازمان یا اینکه حرکت سیاسی ما نیز آموختیم. دیگر ما در یگام حرکت یا حزب شامل نیستیم برادر. خب شما چی میخواهین؟ یعنی که وطنی را که در تصور شما هست، زیرا که شما سال هاست که در خصوصی و گپ میزنید، شما چگونه وطن میخواهید؟ یکم در وطن ما باید آزاد باشم. آزاد به معنای ما وطنی ما میخوام ببینیم که در او وطن وایسیدین با عظیم میتونه ششته فرض کردیم کبیره یا سوراب زفره یا کسش نباشه، کدام ذاتش نباشه. ما حق دارم که برام اگر وای نماینده دولت ما باشه، من میخوام آزاد قطعا می از اینجان بگم که اینم تو خطایی کردی جوره، تو فلانی خطایی کردی. نه اینم خیلی میخوام من. یعنی یک آزادی به معنای همین است، ولی متاسفانه چون آزادی را ما این شبانه روز نداریم. بعد میخوام که در وطن یک زندگی خوب داشته باشم، یک تجارت خوب بتونم تشکیل کرده، یک کار و درآمد خوب داشته باشم در وطن خودم و طلب کنم از وطن یا اینکه حکومتم که یک چنین شرایط به ما ساخته و معین کنن. خب شما گفتین که من طلب دارم از وطنم که از حکومتم که برای ما چون یک شرایط مهیا کنن. اگر آن هسته ها و آن چیزایی را که تو در ذهنت پرورش میکنی، اگر وطن دموکراسی باشه، اگر شود، اگر از فردا وضعیت اقتصادی خوب شود، شما آماده هستی که به وطن بر بگردین با همین حکومتی را که امروز داره؟ با همین حکومتی. ببینید برادر جان، سیستم نفرها میتونن که عوض شوند، ولی سیستم اگر همون سیستم باشه یگام و یا میتونن که یک نمونه ای یا یک پچاق کامپیوتر همین نشان تیانو بگن که این شد. و مثل میرزویف همون دیکتاتور است، همون ظالم است. هرچند ما با درجه یک موضوع است، یک مسئله است که من میترسم از این مردم خودمون، با مثل از مردم ازبکستان میترسیدم. یعنی میرزویف اومد دو سه چیز از بین برد. مسئله همین دینی ده، مسئله حجاب، مسئله مسجد، مسئله روحانیات در عموم کمی گویا که سبوکی کرد، سبوکی، ولی این سبوکی نبود، یک پوچاق قند بود برادران، این فریب بود. و ما میترسیم که فردا رستم که اومد و همین موضوعی که ما بسیاری بعد اطرافش صحبت میکنیم، ریش، سطر، نماز، همین را گرفت کمی سبوکی کرد یا اینکه هم پوچاق با جامعه نشان داد. ما میترسیم که مردم ما دیگه یگان گپ گفته نمیشه برادر. آزادی و پیشروی در عوض شدن شخصیت ها نیست، چون که شخصیت که عوض شد ولی هم سیستم میمونه باقی. ما باوری ندارم از اینجان که این سیستم نوابسته با اون که کی از در بگیم کرسی، این سیستم یگام کاری جدی برای وطن و جامعه کرده توانه سالی نمید ما خود میگم 10 سالی آینده. خب شما یعنی که از حکومت امروزه اصلا باوری نداریم با عوض شدن کسایی را که مثلا اگر رستم قدرت باور نداریم. چگونه
чигуна бародарҷон ира бубинӣ ки як давлат як ҳукумат ва ба даҳан осон аст давлате ки 9 миллион зиёда аз 9 миллион аъзоӣ дорем дарез аст бародарҷон аҳолӣ дорем зиёда аз 9 миллион и ба даҳан сабук аст осон аст аку ҳамин авлод гуфтание ки аз ҳамин 9 миллион ҳамин пишак саг ҳамин хонаводаи ҳамиё ба саводанд. خب بیا این موضوع نه برادرجان ببین وقتی که ما میگیم که این حکومت برادر واسین یک چونین آرزوی رام ندارم و چونین یک فکرم ندارم که این در آینده میتونه یگان کار کرده برای وطن. بیا برادر واسین اودینایوف پوست کنده بگیم یعنی که تو کاملا ببخشید که من شما را میگم شما کاملا همین حکومتی را که الان هست قبولش ندارین به هیچ وجه اگر هر چنده که این ببینید این یگام چیزی شخصی نیست این نیست که وایسینا برادرش بردن این نیست که فلانی نه مردک باید واقعا و حقیقت نگاه کنه و به حقیقت رو بیاره همیشه حق طلب باشه حقجو باشه ما میبینیم که همین آدم نداره با نه ملت نه دولت نه اقتصاد نه پیشروی نه آبادی نداره تمام خلاص این یگام جای شخصی یگام غرور شخصی یا که چیز دیگری نیست ما میبینیم که همین یک چند بسواد سر جمع شدن خدا یکی همین گفتویش همین قدرت دستشون داده دیگه برادر واسین اودینایوف شما در فضای سیاسی زندگی کردین شما مشکلات‌های جامعه را میدونین شما اصحاب سیاسی را از میشناسین حزب‌های سیاسی را شما برنامه‌های حزب‌های سیاسی را میشناسین شما گروه‌های مخالفین چی در خارج و چی در داخل میشناسین و شما تجربه گرچنده که در ساحه سیاست درس نخوندین اما در عمل شما اینا دیدین احساس کردین شما حتی با شما کسی را از برادرها و فرزند پدرتان که در برتان بود از دست دادین از پشت سیاست و من آخرون سوال میکنم و حتما که به خاطر اینکه برنامه ما یک کمک طولانی تر شد من حتما که از این قسمت و بعدش شاید ماهی دیگر باشد شاید هفته دیگر باشد شاید روزی دیگر هم ما از این و بعد با شما بحث میکنیم حتما آخران سوال در همین برنامه امروزی من این است که اگر این حکومت نمیشود شما همگی را میشناسین چی از حزب‌های داخلی تاجیکستان و چی از گروه‌ها و حزب‌های خارج تاجیکستان با نظر شما کی میتواند که وضعیتی را که اون چیزی که شما در سرتان پرورش میکنین و اما وطن هم میخواهید چونین ببینین کی میتواند که از عهده همون ببره زیرا سیاست در برابر تفکر یک پیشنهادی است که مردم را قبول کنند. خب برادر جان ما از ناموی رو برای حزب و حرکت‌های سیاسی را نمیگم برادر تا که با عزت نفس یگام تای آنها نرسیم هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان حقی پرزیدنت شدن حقی دپوتات بودن حقی نمیدونم یگام منصب طلب کردن یا تلاش کردن که یک جای خوبی داشته باشه در حکومت این حق داره این جای عیب نیست این جای شرم نیست برادر درست در یک دنیای در یک دولت آباد و آزاد چنین هست منطق و روش و زندگی ولی متاسفانه مردم ما وقتی که سیاست گپ میزنیم میگن که این صغیره چیزی را میخواد من میدونم که واسه نودینه با اون معلوماتی که داره پرزیدنت شدن نمیتونه من این چیزا میدونم این چیزا شاید بعضا دوستای من میدونم و ولی من میدونم که من چیزی فهمیشی که من دارم و اون فکر روش که من دارم و اون عقیده‌ای که در من هست در زندگی دارم من میتونم که با مردم او را برآمده مطرح کنم صحبت کنم پیشنهاد کنم همچنان برادر جان در وطنمون در اول گفتیم یا در موبایل 9 میلیون اینا مرحمت فراموز ارگشت شد چی کمی داره برادر جان یک برادری که برآمد گفت من میخوام پرزیدنت شوم جای عیبش است گفت من معلومات عالی دارم من همین توانو را دارم و من همین خواهش دارم و من از خود باوری دارم که من میتونم کاری کردم برای آینده کشور و دولت و ملت چرا نه یکی از نمونه ها و چنین
фаромӯзҳо ё чунин шахсиятҳо дар ҷомеаи мо бародар беҳисобанд. Мо набояд камбинӣ кунем, чунки ман метарсам ки баъзан номҳоро ки мо дар инҷа зикр кунем барошон ягон мушкилӣ эҷод нашавад. Мутаассифона мақомот пайгирӣ мекунад, амният пайгирӣ мекунад чунин барномаро ва ман метарсам ки ягон фикри безеб нисбати ҳамун шахсият ки ӯ шахсията ҷомеа шинохтааст накунад ва ман метарсам ки ягон балои болои бародар наёяд. вале ман гуфтанием ки бародарҷон азиз ҳастанд чунин шахсиятҳо. ман як кас не 3-4 каса мешиносам ки метавонанд ҳамин кора карда бародар, яъне аз ҳуддаи давлатдорӣ баромада метавонанд. кадрҳо бениҳоят зиёд ҳастанд бародариҷон, бениҳоят, чӣ дар хориҷ чӣ дар дохил бисёр ҳастанд. бахусус ҳамин насли истиқлолият 30 сола бешумор ҳастанд ки воқеан шумо бо онҳо дар тамос ҳастем, мо бо онҳо дар тамос ҳастем, маълумот доранд, ҳарфзанишон олӣ аст, маълумотшон олӣ аст, фикрҳошон олӣ аст ва маълум аст ки чӣ гӯшна нестанд. модам муҳим як нафаре боша ки ҳамин чашмаш сер боша. мефаҳмед? ин нафар ҳамун нафар ки бихона, як дунёро бубина, як ҷоним ҷо сафар карда боша, ӯ ҳатман ки чунин як таҷрибаро дора ва гуфт ҳамун тарафҳои худмон нафса контрол карда дар ҷои даркорӣ метавонад. на ин ки дигар 30 сол биқапай пушти нафсиш шава, дигар миллатам нобуд куна, ватанам фурӯша, дигар ҳамихи рафтан гира солҳои дароз. яъне бародарҷон хеле душвор аст манзурмон ном бурдан, сабабоша гуфтем, вале ҳар кас ҳақ дорад ба чунин шахсиятҳо аллакай мадидестам ки ҳаст дар ҷомеа ки метавонанд пешбарӣ кунанд давлата ва ҳукумата. на танҳо эмомалӣ, на танҳо авлоди ӯ, берун аз авлод, берун ҳатто аз тоҷикистон ва чӣ дар дохили тоҷикистон ҳастанд. дигар фарқе надорад ӯ суғдӣ аст, бадахшӣ аст, намедонам кулобӣ аст, фалонӣ аст, бисмадонӣ аст. ҳар инсони, ҳар шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистони ин ҳаққа дорад. ҷои айбш нест ва ман ба боварии комил гуфта метавонам ки чунинҳо бешуморанд. хеле азимҷон, хеле ина дигар бародаро ин ҳаққа доранд ва шояд битонанд аз ҳуддаи ҳамин кор бироянд. чаро не? бародар, ташаккури зиёд ба ин ки воқеан ҳам самимӣ буд суҳбатат, воқеан ҳам бидуни ягон пардаву бидуни ягон рӯпӯш буд. ва қисмати дуюми барнома ки ман воқеан ҳам бисёр суолҳо дорам бо шумо дар хусуси аллакай мо қисмати сиёсат ва мавзӯи Тоҷикистон омадем ва худо хоҳад мо ҳатман бо барномаи оянда меоем ва анин нуқтаеро ки гузоштем то замони сиёсат ва кӣ метавонад ки ва кадом модели ҳукумат метавонад ки дар ватани мо биёя ва ӯ шахсиятҳо кӣ метавонанд бошанд ва чӣ гуна мебинанд ҳукумати ояндара. мо аз ин ва баъдша иншоалло ки худо хоҳад мо баҳс мекунем бародар Вайсиддин Одинаев ва вақти шуморо ҳам намегирам. ташаккури зиёд ба ин ки бо самимият суҳбат кардем ва барномаи имрӯзи мо ном дорад як ҷамъ як ва ҳар нафареро ки аз ҳар нафаре ки хоҳиши мекунам ки дар барнома биёянд иштирок кунанд, эҳтиромона хоҳиш мекунам ки бидуни ягон суол, бидуни ягон ҷавоб биёянд ва танҳо ва танҳо дар хусуси шахсияти худи шумо суҳбат кунем, то ки мардум бидонанд ки шумо дар баробари сиёсат, дар баробари он чизе ки шумо дар бо галстук, чӣ хеле гуфтам бародар Вайсиддин Одинаев, бо бурӯ кастуму галстукотон суҳбат мекунен ва мардум шуморо дар як фазои сиёсӣ мешиносанд, мардум ҳам бибинанд ки шумо дар як зиндагии оддӣ киен ва чиен. ташаккури зиёд бародар, бори дигар бар хотири саломат бошед азимҷон, зинда ва муваффақият дар роҳи интихоб кардагиятон ва дар ин барномае ки ба ман хеле писанд омад. як чунин барнома воқеан намерасид дар ҷомеаи мо, дар фазои мо ва ман умедворам ки тамоми дӯсти рафиқое ки моро мебинанд, як барномае ҳасте ки мо шумо бояд ёродазгирӣ кунем, мо шумо бояд пайгирӣ кунем ва обуна шавем ва мисол 100 нафаре ки мебинем, 200 нафаре ки тамошо мекунем, хоҳиш аз шумо ки ҳамин барномаро гирифта ба як дӯсту рафиқтон линк дар равон кунед ки не бисёр як барномаи олӣ буд, як барномаи хуб буд, то ки ҳамин бародар дигар аз ҳамин фелша намонаву дигар давом тия барномарезираву муборизаша, чунки ҳар як барномасоз як орзуи аз барномааш дорад.
як бигем як муҳаббати ба ҳамин барномааш дорад. Вақте ки мо шумо чунин барномаҳоро дастгирӣ мекунем, орзу ва муҳаббатҳои бародар зиёдтар мешавад, меҳр зиёдтар мешавад, идеяҳо ҷамъ мешаванд ва дигар як гуфти русо як стимули нав, як энержияи нав пайдо мекунанд. Ҳар вақте ки шумораи мо шумора дар зери наворошон, дар зери комментошон пайдо кунанд. Ба ҳамин хотир ман хоҳиш мекунам чунин барномаҳои хуб ба сатҳи олиро ҳатман ва ҳатман дастгирӣ кунед ва ҳамчунон новобаста аз кадом ҳизб ҳастен, чӣ фикри сиёсӣ дорен ё надорен, гуфти бародар Азимҷон марҳамат кунен, дигар рӯзе омадааст ки рӯ ба рӯ як ба як калав пӯст биҷангем. Алон гапонтон боша.